niyaro' ato liyal. Tiyan a niyaro' i, kamisay no singko, ilawacay no liyal. Iraay ko kakitaan a tokos, sansintay. O malayaway a pakanengneng to kasadak no cidal. Pakatengilay to soni no tapelik to dadayadaya. Itiya ho sato o mamahay ko finawlan, ano cilimaw i, mitafokod, misetik, ilawac no liyal to kakaenen. To romi'ami'ad i, malacafay mikawit to salil, sasanga'en to ta'angayay a tatengtengen no finawlan a salil. O no malitengay ho koni a pifoting. Ay ko misanga'an to anacan, misimsim nira a pa'orip ko mimingay a foting. Saka mo^tep a folad tangasa i fa'elohay a mihecaan no saka tolo a folad i, o kairaan no sapal no toda. Ala mitatotatoy sato, cadiway ko finawlan a micadiway i cepo' no 'alo. 4 tangasa i saka 6 no folad o kairaan no kakahongay. Tokaden a militinay i, pacinahen a minenged to cecay a toki. Tapayen anca pawalien i cidacidalan ta madepoc ko pina'ang. I saka 6 tangasa i saka 8 a folad ka adihayan no kairangay a foting. Malacafacafay ko finawlan mitokad, oya fongoh ato wawa i misatakimoan hadateng. Tirengan no foting tangtangen. Pasasiroma ko heci ato 'okak. Oya heci tapayen anca pa'icang a mina'ang malo kakaenen. Deng ato ka'arawarawan no folad i, katata'angayan no kelah, tayra i liyaliyalan ko mitafokod, micekiw, midamay ko finawlan. Ingay ho ko foting a cekiw, caay pacici a miala. O damay ato talod no liyal, caay patatah a mifangad. Cowa ka pitatoy to sawalak ato sapaiyo. Nano kamangan ho, pasifana'en no malitengay. Kalimelaen no mita a midipot ko taliyok no pala ato pina'orip a maemin.